So, der Herr. Da is zu. Aber da war en Schalter. Ach, da hammer widder so en. Sterblicher, deine Reise endet hier bei mir. Erstmal schicke ich dich auf eine neue Reise, verfaultes Madenparadies. Der hat's aa hinter sich. So, gleich wieder speichern. Oh. So, und jetzt? Da runterspringen is, glaub ich, nix. Tja, obwohl, jetzt sin mer schon da. Ach, da gehn mer doch gar net weiter. Ich glaub net, dass da irgendwo was Interessantes zu finden gibt. So, was hammer denn da? Da hammer wieder so en Typen. Und den nächsten. So, wo sammer denn da? Oh, ich glaub, ich mag da gar net eine, oder? Müssen mer da unbedingt eine? Ach, was hammer denn da? En Templer? der Templer doch. Verschwinde! Du bist hier nicht erwünscht! Willst du mich aufhalten? Ja, ich werde dich aufhalten, damit du Meister Kalom nicht von seinem Vorhaben abhalten kannst, den Schläfer zu erwecken. Versuche nicht, mich anzugreifen. Der Hohepriester hat Meister Kalom und uns anderen einen Teil seiner Macht verliehen. Wir sind nun unsterblich. Ich kann dir zeigen, wie unsterblich du bist. Mache dich bereit, deinem Schöpfer gegenüberzutreten. Oho. Oho, den schaffen mer net. Schauen mer erscht mal do eina. Do gibt's irgendwie nix. Do gibt's keinen Schalter. Tja. Tja, unserer haut immer zu. So, den kriegen mer schon klar. So, wie schaut's denn mit Magie aus? Mit Magie sind sie nimmer so unsterblich. So. Mit dem Bogen schießen? Na. Tja, irgendwo is do was. So, was hammer denn do herum noch? jetzt irgendwas. Aber was? Trifft mer das net?